Ein cysylltiad mwyaf yn y coleg ar ran yr iaith Gymraeg yw ni a Cole Jones, Rheolwr yr iaith Gymraeg. Ni hefyd mewn cysylltiad gyda'r adran gyfieithu eitha amal, ni yn gwneud ymdrech i wneud cyfieithu ein hunain a cael rhywun arall i wneud siŵr bod e'n gywir. Ni'n lwcus iawn, mae nifer fawr o tîm y Llyfrgell yn siarad Cymraeg, Cymru-Cymraeg yw nhw, iaith gyntaf, a mae hwnna wedi cryfhau'r iaith o fewn y tîm a cryfhau perthnasau rhwng y tîm, dwi'n meddwl.